Цӕгат Ирыстоны 2020 фыццӕгӕм азӕй фӕстӕ фӕзындзысты фӕндӕгтӕ бахъахъхъӕныны тыххӕй уӕзбарӕн пункттӕ. Уый тыххӕй фехъусын кодта фӕндӕгты хӕдзарады комитеты сӕрдар Солиты Тариел. Афтӕ нӕ фӕндӕгтӕн сӕ фылдӕр уыдзысты нормативон бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ ӕмбӕлгӕ уавӕры. Хъуыддаг ууыл у, ӕмӕ республикӕйы фӕндӕгты арӕх рацу-бацу кӕнынц уӕзласӕн хӕдтулгӕтӕ. Фылдӕр транспорт вӕййы Дзӕуджыхъӕу Гуырдзыстонимӕ цы фӕндаг бӕтты, уый. Арӕнты сӕрты чи ахизы, уыцы хӕдтулгӕты нымӕц фӕстаг азмӕ фӕфылдӕр дыууӕ хатты. Ахӕм хъуыддаг бантысдзӕн национ проекты фӕлгӕты, хуыйны «Безопасные и качественные автомобильные дороги». Уымӕй уӕлдай ма Цӕгат Ирыстоны сараздзысты къамты ӕмӕ видеоцӕстдарды системӕтӕ. Солиты Тариелы ныхӕстӕм гӕсгӕ, фӕндӕгтыл нырма уал сифтонг кодтой 40 камерӕйы. Бафтдзӕн ма сыл 45. Контрактмӕ гӕсгӕ фиддонты бӕрц дихгонд ӕрцыд ӕртӕ хайыл. Алы аз ацы хъуыддагыл хардзгонд цӕудзӕн фӕйнӕ 42 милуан сомы. Фыццӕгӕм азы та хи исбонад рахиздзӕн паддзахмӕ.